Kat dang mih ki sngi ka seiñ TMC leh dang pynkhlan ko hapoh ka 9 Jowai constituency, heiwa ka 4 tarik u MDC ka Jowai North u Brightstar Chyrmang da khut u ya ka yalang wa kyrpang hapchem yung yong o, hajrong ka thong wow kreh na mynsiem neibynta u kyrtong ka TMC u Andrew Shullai. Kiwa wan cha kani ka yalang toh kiwa jooh kyrchan ya kiwi ki party nachwa kiwa kynthup na ka Congress, BJP wa NPP na ka chnong Mihmyntdu. U Jromi B Am uwa man kam u Assistant Waheh Chnong ka Mihmyntdu hawa e yei klam da ong u, wa ha kani ka election hanleh em kiwa wan tyrwa poisa cha ki paidbah, em kam wan wow pynjop bait ya u Andrew ha kani ka kynti, wei lada ym yoh hoi ya u Andrew hadien 5 snem dang ye u kylliang da uwi tawon. U Johi B Am uwi na ki waheh chnong ka Mihmyntdu da ong u, ha u snem 2018, da kyrchan bha u ya u Wailadmiki Shylla, wei da rai wow kyrchan ya u Andrew ha kani ka kynti, toh neidaw wa kyrchan u ya u Brightstar na ka chnong, kamtæ da kyrchan noh u ya u kyrtong ka TMC, neibhah dang heini donhi da yoh MDC na ka chnong. Chooh chooh da kyntu u ya ki kur ki jait waroh na ka chnong Mihmyntdu wow kyrchan ya u Andrew, neibhah kam u wa chong chnong ym kwah de u wow duh MDC biang ka chnong ha ki por wow wan. Neiliang u Brightstar da ong u wa dei kreh chitom ha uni u snem, da toh wow pyntam vote chiboon ya u Andrew bar ya kiwi ki kyrtong, deiwa kyrmen leh wa u Andrew u jop u ha kani ka election 2023, lyngba kani ka yalang wow kreh chitom ki hapoh ka chnong. Da ong u leh wa i pynlai tuh ya u mooyong hadooh katni da wanrah ko yei duh wa khroo ya ka sorkar, deiwa ktah ya i yoh i la ka sorkar wa khamtam ki paidbah. Wei da pynlai ya u mooyong toh du da ki kattu katni ngut ki bru ki wow lai thied vote wan katni. Chooh chooh da ong u wa ha ka JHADC dang sah teiñ chiboon ka bhah yong ka, heiwa da duh tulop kiwa kreh, wei lamlai ka seiñ kiwa kreh da ka mukotduma tæ ym yoh poisa ka council, wei hadooh katni leh dang boon bnai wa sah tulop kiwa kreh ka council. Heijooh i por da ong u wa hanla phah ka kashari leh ka sorkar ym pu pynlait ko ya ka poisa hadooh katni. Kamtæ u Brightstar da kyntu u ya waroh wow wanrah ya u Andrew yow poi u ha ka thong i jop ha kani ka kynti. Tang psiah biang chisien ha ki yung ki sem pynsñiawthooh i. Nang wa ha kini ki sngi yow skel i. Man lada i, kamwa ong em na chin tu kamwa da i lada yoh i da ka poisa wan e ki sa i, sini sa ha ki nongkyrchan, ha kitu kini, kitu ki phone pa ki da ka poisa. Daw em ka jingsñiaw i. Tæ nga kyrpad phi wa kani ka kynti i lad yong ma Andrew ha kani ka sien. Khnang wa lada yoh hoi ya mang e ka o ni ka kynti chisien. Khnang yoh sket i, lada ym yoh hoi ni i, kam ong 5 snem hadien dang ye ong ong ni, ni ym hoi ma da yoh bichar. Katni ym pu yoh bichar, ngai nan myntu manda jop u yoh ni bichar ki kam u. Khnang yoh sket i, lada u kreh chitom chirup u MDC yong i, i jai ngai nan u MDC jan da ong i, wa lada kam ong u MDC tu, lada um kreh chitom, lada ym yarap me le, ya le i kam ki nongchong chnong, kam ki chong thaw i, khamtam ki tæ ki kup chiliang, sem chiliang i. Lada em kam kitæ, ngai jan MDC chwa ong i, wa hap i u tip, lane hap i u pait, khnang wa kani ka chnong ka thaw i, khnang wa ki khon ki nat yong nga yong phi, u yoh sket i, u yoh i to nongkhmat, u yoh sket, u yarap i tan i ha ka jingtoh. Kam chnong kam thaw, kam dong kam thad, hei por ki kam, ha ki kam ki khon ki kti yong i ha ki jingtoh, ha ki kam ki jam, u thung kam thung jam, nang u yoh sket i. Na kani ka chnong yong i, nga ya kam yoh i ki por lai sadien, yoh i ki por lai sadien, yoh i katu kam ong, tang i dan ha kani ki por da toh biang u lai biang i chakhmat, kam dong ka por. Nang lai, nang lai, nang che. Yoh sket i yoh, yoh le to nongkhmat i le. Kam i nongchong chong nong thaw. Yoh chu chu i, nang che chu chu i ni ka chnong ka thaw i. Wow mih nga na ka NPP, ha jingtoh tu snem 2018 nga da kyrchan sket ya u ma Wailad, kam ong deiwa toh rukom ha, lane deiwa kreh chitom ha. Tæ mut i daw hi ya nga hi, mih neitæ wa da pynkhat ya nga. Hawa em, u MDC yong i na ka thaiñ neini kam ong na Mihmyntdu. Tæ mut hawa i da ju yoh i kam u syiem na ka chnong ka thaw yong i heini ha Mihmyntdu. Tæ mut na ka liang yong nga, nga em hi tæ pyrkhat o toh boi daw ne cha Wailad ne, tæ i daw hi o toh u MDC wa da mih u nei thaw na ka NPP, tæ mut nei liang yong nga le, kloi yow mih yow emlang chirup u kyrchan. Wa ki daw wa toh ki jingpyrkhat kam ha chnong ha thaw heini, kwah u ong pynsñiaw khajak wa ki para chnong para thaw, ki kha ki man, ki kur ki kmai waroh, wa em wa chong wa sah hapoh ka chnong Myntdu. Kwah skit dei liang kam i liang yong nga wa i kamwa man kattæ, toh u em kata ka mynsiem ka em jingyasñiaw pra i waroh. U ya kyrchaan lang i na ka luti wa lai wa MDC u maya yong i. Wa ha ka nongrim emkam u bud i o wa ka luti lai yong o. Wa i da lei lei i kamnu kamnu la i chisien da dep yoh i kani ka MDC na chnong na thaw yong i, la man kamnu kamnu la i, ym hoi de u dooh i ka. Toh hi le u ong ya phi kamtæ, yow man kam ki chnong ki thaw u kyrchaan nang eh ki o yow ma Andrew. Neidaw toh kam u MDC yong i u ma Bright, yow man u wa dang khlan chooh chooh u kreh shitom, khnang le ha ka next le da yoh Andrew da ka jingjop, jan i le jiam haw jop i sa chisien ha ka MDC le. Tæ emkam toh waroh kam ha chnong ha thaw yong i, u ya pyrkhat phi, nane u pachat jingmut phi ya wi pa wi, yow man i ka jingsnei jingkhroo, yow pynman ki jingpyoo jingkdaw le wi pa wi thlu yung thlu sem, le wi pa wi kam ong i dong ki chnat, pynpsiah phi, u klam u khana phi, pait wa i ka luti yong i kani toh ka thong, wa i ymtoh wa u bud i yei tæ i dwar chi yong ki lok, toh u bud i la yung la jong la jong chwa. Tæ mut i le da kyrchaan i u ma Wailad, i ha kanu ka thong yong i u yoh MDC sa chisien. Toh kini daw nga ong ya phi, kat o kwah i yoh MDC sa chisien. Tæ mut emkam ya kyrchaan tang e i yow ma Andrew. Sei sien toh i dang jiam haw yoh ka MDC. Tæ ka jingangnud o yoh ya ka jingkylla. Kamwa yoh i le wa, i le wa yoh iwa ha kani ka snem, ha ka chnong Myntdu ymtoh kam tu snem 2018, man u Wailad, man u wa tam ha kani ka chnong Myntdu, heini ha ni snem yoh i da bun ka jingkylla wa yoh i. Ba paidbah ymtoh de kiwa man ong kiwa em kata ka jingtip jingstad, em kata ka jingyoh jngai. Paidbah da yoh jngai ki. Yoh jngai ki, ki wan ki wan ki jingeh kiwa i chem i kam ha ki nongchong chnong hapoh ka Meghalaya. Neibhah i yoh bha i chibun bha. Khamtam ka wi nga kwah ong, yoh kani ka sorkar kawa em kani, ka wi ka scheme ko i dooh i. Ka wi ka scheme ko i dooh i, ko tip kata ka Saubhagya. Ka scheme ko pynjoh post light waroh i thaw hapoh ha ki chnong nongkyndong. Katæ toh tip chi wa toh wa bamsap heipor wa ksoh u James Sangma. James Sangma wa ksoh minister yong ka power. Em ka bamsap heitu, hynrei dooh i. Man ko ka jingdooh myntoi ko khroo tam. Neibhah nga bun na ki paidbah nga kiwa wan cha nga, kiwa chna yung che em pu joh wa post light, em pu yoh light. Tæ kylli, tæ pan yarap ki na nga. Manda kylli ya, wi wi post chong dor 50,000. Tang nga kam MDC yarap na doh yong nga mia. Mia yarap. Neibhah man ko sat, neibhah u post light uwi man chong dor hadooh 50,000. Tæ teng teng pyrkhat ka nga. Ong kani ka sorkar hanbia ki biang tang ya ki. Biang ya ki bam ki ka hok yong paidbah. Ka hok yong paidbah u yoh light hawa man cha waroh ki thlu yung, cha ki nongkyndong. Lyngba yong kani ka scheme Saubhagya. Yoh i man ko ha ka first phase nani da kut. Manda pan report ka central government. Hynrei ym em ye ki chem pathan ka central government wa wiar ka paisa ki klur. Ka jingtoh kani ka scheme. Tæ man ka leh ka jingdooh myntoi wa ko khroo tam ya ki nongchong chnong yong ka Meghalaya. Tæ bun leh ymtoh du kat kitæ, bun leh ki kam kiwa yoh kani ka sorkar. Pait i tang da kani Mooyong. Mooyong toh uwi na ko ong ko ye wanrah kata ka revenue ko khroo tam. Nani ka revenue wa heh tam hapoh ka state yong i. Phi la yoh wa phi jan. Waroh ki paidbah phi la yoh phi ya kata ka jingleh yong kani ka sorkar. Kamman pynlai ko u Mooyong. Mooyong lai u man ka sngi. Ym em sah u Mooyong. Hynrei ka ye ka jingyoh cha ka sorkar. Man ym yoh cha ka sorkar, ki paidbah ym yoh ki. Hynrei da pynlai da ya u Mooyong, da katu kani ngut ki bru. Pynlang ki ka poisa. Hynrei chim pynban ki kata ka poisa pynlang ki kata yow li thied vote ki ha kani ka election. Tæ i kam ki I nongkreh i yong u Ma Andrew, i hap chong nia thik wa thik, wa ka i kani ka sorkar leh ka. I leh ka, i leh wa dup kini ki nongkreh sorkar, khamtam ki nonghikai. Leh dup ki leh thiah cha surok. Tam wa duna ka revenue, mye ka u su tulop ya ki. Hynrei ka i u pynbor ya ki ha dup ki u lai ya ki dem ta, ki leh em ki ka yung ka sem, ki leh ki bru, ki u bam hi. Ymtoh ko im khlem bam. Dei ba wa yoh ki sñiaw kiwa thngan. Ym yoh di ki tip pat ki khon, man ki chem jingeh. Kat itæ dup ki ya ki, kamwa yoh hi kini ki snem kini ki sngi da dep chadien. Tæ hi jooh i por leh. Wa yoh i ka jingleh kani sorkar, i ha District Council. Lada ymtoh wa e case ki Staff Association, kani sorkar ym pynlait tulop ka i. Tharai hadooh ni leh ym yoh tulop i. Tang kam yoh i katni. Ba hadooh katni leh dang boon bnai stah tulop. Ka jingtoh wa ka District Council. Neibhah ka i ko pynman ya ka sorkar wa toh direct e ka court. Wa hap ko su ya ka bhah yong ka District Council. Wat la katæ leh ym su ka. Ka poisa ka District Council kamwa da dep klam ini da dep chadien. Em hi ka la mat pynlait ka ka. Hynrei yoh bthani wa da ka poisa yong ka District Council pynemkam ki ka cha iwi bynta. Tæ kani toh kawa i kam ki nongkyrchan Ma Andrew ya chong pyrkhat ini, tæ ya pynlut jingmut i neibynta u kreh doh yap i neibynta i ha katu kani sngi hi, da man ko poi cha ka u ya thap ya ka vote, da man ka leh kani ka jingyachem yong i hini krang tang na ka bynta ki nongkreh, ki tang boon hi ki pu em ki nongkreh hini por leh, kiwa duk ki em chi thaw bylla yong ki, hynrei kat kiwa ye em hini, neibynta ka jingyachem yong i hini, ka sngi man ka gobi, kawa i yoh ya em i, namar em ka, man em ka jingchem lang. Hap em i kata ka bor. Em i kata ka bor, namar man i lam em kata ka jingyachem lang, man ka leh kawa i ym tip sap tang para i para wa kreh leh. Hynrei man em ka jingyachem lang kamni, leh em i kata ka bor, leh em i leh kata ka jingyatylli, wa da em i leh kata ka jingangnud, wanrah ya ka jingjop. Tæ nga na liang ngam em di kwah u klam chiboon ka ktien tæ wan. Phi man mih phi neini, lai phi cha yung cha sem yong phi, man yu nang kreh chitom chichoh. Neibhah sa katu kani sngi, sa katu kani sngi ya. Tæ nang man yu kreh chitom chichoh, han boi yoh leh se, dooh thiah dooh dem i leh. I toh sa katu kani sngi, neibynta u wanrah ya ka jingjop, hap yu kreh chitom.